misy témoin taminy anao latsaka candidat présidentiel. Aza famatra, aza fandrebireby atsika sy teny 5 milliards naneny mamyravatomanga anao agnanaovanao propagande. 800 millions tamin'io namianao Eliane Bezaza namody vava. Aloha boaka ny marina. Fa anao kaza mandrebireby zay. Nagnino tsy masaky mivolagna Ravalomanana momba an'io Bastoliara io. Magnino tsy masaky mivolagna Hery Rajaonampiany momba an'io Bastoliara io. Momba an'io KMM Mailady. Momba an'io araiky Tamatavy aty loatra mangoro aty Matovy. Zandry lasiteny volaniko zay. Zay tsy milanao. Zay manana olo toana nefa tsy anao. Tsotra ny valokafitra namiany présidentité-na zao raha ny volagniny. Izy koa olo zegny mitondra porofo amin'ny raha volagniny zegny, miala mandrakizay za tsy hagnano politique intsony. Mbala tsara tsika jiaby. Niboaka ndraiky koa Eliane Bezaza nandeha vidéo tsy zegny fa nisy vidéo za maraindraigny nifoha igny zahako raha nikoragna za raha ny volagniny. Ary zegny présidentité-ny nahazo vola sa 5 milliards zigny tamin'ny Ravalomanana ho izy boko hampangigny Eliane Bezaza ho izy fotony Eliane Bezaza fa nangigny fahela namiagna 800 millions asa ariary izy sa ino ke teo za lany fagnahy za fa tsy tsy volagna fahela raha teo za fa tsary nagnano vidéo fa maro boka namagna ny telefôny ino ty ke manoloagna ny olo misalahemagna zegny nieritreritry za aleo fo zegny asiagna explication fotony so de zegny ny raha mipetraka agnatin'ny jerin'olo raha tsy marigny. Ialako tsiny anao frère, ataoko frère fo anao satria agnarananao tsy haiko fa anao zegny gasy karaha za de frère anao tsy haiko anao koa tsy mahay za kanefa ny agnarananakay ny tonontonononao za lany fagnahy satria tsy de fomban'olo loatra mivolagna raha tsy hay mikasiky olo tsy hay. Anao koa na tsy mahay za amin'ny andro azy io zegny teknôlôjia fa mandeha. Anao koa nandefa MP fo taminaka anao mety nagnotany hoe za naregny raha karaha zegny ke marigny moa zegny tsy aleo ve nagnotany ko zay mandeha mikapokapoka amin'ny Facebook za igny fa tsaiky tsy volagna za nangigny ny antony nampangigny za ndraiky ataoko bango tokagna hely fa mbola azaveko amin'ny vidéo agny amin'ny andro hafa agny lerany tokony hivolagna satria zegny hitako ny raha nihainako amin'ny resaka politique maro salahemagna ke hitako hoe tsy solution antsendriky za mivolagna. Misy koa ny fotoagna hivolagna, misy koa ny fotoagna hangigna. Fahitako azy misy fanginana fangalana honon-draha, misy koa ny tena magnano politique io mila mangala honon-draha fa tsy kapokapoko fo de igny mikasiky fa idirako amin'izay le sujet. Ke valeko vetrano nakady tsotra. Ny antony nanaovako politique tsy andeha hivarotro. Za ty magnangy be mahavelon-tegna. Mahay mitady vola. Ary izy koa i vola volagninao zegny tamin'ny androny nagnano présidentiel boka mi présidentité no lazaigny fa nangala izy zegny. I vola volagninao zegny tsisy dikany izy koa andeha nagnano présidentiel tsy ampahafiry hely aby amin'ny vola tokony ampiasaigny. Ary izy koa mihoatra an'zegny nanagnany présidentité tsy mila nangatahany tamin'ny olo zegny. Ary za Eliane Bezaza za tsy mila mandeha mivarotro politique tsy zegny mitsy anaovagna politique. I zegny vola asa 800 millions anagnako la aby zegny za ty tsy andeha hivarotro azoagna vola ny raha fahanagnako fa ny antony anaovagna politique tsotra mitsangana satria misy ny tandrazana, mitsangana satria miaro ny voninahitry ny razambe zay fantsangana taloha. Biaka tsy adignan'olo politique nataony, biaka tsy adignan'olo ny antoko zay natsangany agnatiny miaro ny voninahitry ny agnarandray zegny. Zegny raha misy dikany amin'ny gasy fa tsy vola nareo io fo. Sanatria ny vava fika tsy ho makorely. Traité-gna andeha hivarotro amin'ny raha karaha zegny azafady tsy aty lalagna zalahy ndesa aminao agny dalagnanao fa azo atao aminakaty. Ke za koa fa nahita zigny boka direct za fa nikaiky présidentité. Izy koa boka fa nahita zio. Ke ninao tsy haiko za. Fa za tsy nahazo vola taminao
anao tsy nagnamia vola za ary za tsy nangataka vola taminao satria tsy zegny ny raha ny fagnarahana fa fitovizan-kevitry mikasiky ny politika tondrasana Madagasikara antoko mikoragna fa tsy hoe anao ifagnaraka aminaka amin'ny business tsisy resaka business haiko ny tany itadiavako vola tsy any amin'ny politika tsotra ny valokafitra namieny présidensité na zao raha ny volagniny izy koa olo zegny mitondra porofo amin'ny raha volagniny zegny miala mandraiky zay za tsy hagnano politika intsony mbara ho azy indesiny porofinazy ke zegny valokafatra frère miko anao ya ke za frère tsy andeha famaly aminao fa mba mahaiza ihany mandiniky azovy mamanirika anao mandeha mivolambolagna fahatany io anareo karaha mivolagna agnatin'ny fitiavagna fédéralisme andeha hanangana fédéralisme ke izy koa fédéralisme anareo indesiny manomboka amin'ny vandy andeha hanalagna baraka ny olo zay mba tia fédéralisme koa ary mety ho namagna stratégie nareo zegny frère faible tsy haiko karakory stratégie tianareo haviagna ample tanjogna fa nareo io zala tsy tologno tsy koa tologno solidarité ny raha ilaigny amin'olo mitovy hevitra zay reto any mitovy hevitra aminareo ke magnino mo mifagnano karaha io zay frère anao koa mitady buzz ataovy amin'olo hafa agny fa haiko aminao fo anao koa lelabe misy jery mbo mahaiza mireconnaître fa diso anao adversaire anao tokony fahantragna adversaire anao tokony vahoaka mijaly zegny anao koa olo andeha hagnano politika ary avy amin'ny tany misy anao bokan-dafy agny idénoncer jalinay malagasy fa aza magnano adversaire olo tsy nagnino anao andeha ataotaonao vandy boka eo olo tia raha tianao koa zay ty boka nakory ray aman-dreny fa maray aman-dreny zay tsy manampahavalo ary ny fitiavanay fédéralisme io magnantso fô zay olo mba tia azy io allo iaraka io mahasoa Madagasikara zay olo mba tia izy allo ikoragna zay ny amaranako azy frère ke aza ataoko merci anao frère mitandregna